Mikkelsen juhendava omehipalli juures on seal Terehkov, Reim ja Kristal nagu ikka. Terehkov jookseb üle, Reim lööb kaugelt, lööb väravo! Fantastiline! Martin Reim avas mänguskoori 3 minutit enne kohtumise lõppu. Eesti meeskond teeb imet. Eesti meeskond teeb imet praegu Fääri saartel, sest 3 minutit enne mängu lõppu realiseeriti väga efektselt see karistuslöök ja vasakusse ülanurka saatis meie karistuslöökide spetsialist Martin Reim selle palli Jakub Mikkelseni selja taha. Ja lõi värava Raio Piiroja, fantastiline mäng Eesti meeskonna just mängu lõpus ja Raio Piirojale, meie noorukesele Raio Piirojale tähendas see esimest Eesti koondise värava. Esimene võib olla selline reaal.